Minumnya ini ya. Gua kokop, muka gua kelelep. Gua uyup. Ya Allah, bener-bener punya bini. Seven, itu kopi gua nggak boleh taruh situ. Apaan? Nempel lagi tuh. Gua cobain nih, Be. Cobain. Bener, Be, kopi, Be. Aduh, panas banget sih dah. Buah kecapi jatuh di padi. Makan korma belinya di Bekasi. Mesen kopi dari tadi. Lama amat sih. Halibe. Pergi nobar ke Bekasi. Sabar sih. Tuh, Ilaha illallah. Gua mesennya kopi. Itu kopi. Kopi. Ini mah ember. Kopi dalam ember. Gua gimana cara minumnya kalau begitu? Pikir sendiri. Ini galak banget lu. Bangetan banget lu. Gimana cara minumnya ini ya? Gua kokop, muka gua kelelep. Gua uyup. Ya Allah, bener-bener punya bini. Gua juga ini mah tadi mah gua aja bikin sendiri. Gua yang ngambil gelas sendiri. Bangetan banget punya bini. Huh, ini lah. Lah, itu ember di atas meja. Siapa yang naruh sini? Pak Mali nih. Stefan. Ngari bentet lu baru ngepel lu. Sibuk gua. Sabar sibuk, sabar sibuk. Aduh. Kopi gua kemana ini ya? Stefan, itu kopi gua nggak boleh taruh situ. Apaan? Nempel lagi tuh. Kopi. Nempel lah. Lu cobain deh itu kopi gua. Gua cobain nih. Cobain. Eh, lihat nih, Be. Gua cobain nih, Be. Cobain. Bener, Be, kopi, Be.